Helo, Eirian dwi, a heddiw da ni'n mynd i edrych ar uned 23 o'r llyfr Mynediad. Dwi'n edrych ar Mynediad Gogledd, ond os da chi'n dysgu Cymraeg yn y de, peidiwch â phoeni, mae'r egwyddorion, y principles, yr un fath. Heddiw, da ni'n mynd i ddysgu sut i ddeud rhaid, sut i ddefnyddio rhaid i mi. I must, I have to. Iawn? Felly, yn y Gogledd, da ni'n deud rhaid i mi. Yn y de, da chi'n deud rhaid i fi. Iawn? Dwi'n mynd i ddefnyddio rhaid i mi heddiw. Ond, beth bynnag da chi'n neud, rhaid i chi dreiglo. Rhaid i chi dreiglo ar ôl y gair rhaid. Felly, rhaid i mi fynd i Fachynlleth. Triwch chi. Rhaid i mi fynd i Fachynlleth. Iawn. Beth am cerdded i Gaerdydd? Rhaid i mi gerdded i Gaerdydd. A beth am rhedeg? Rhaid i mi redeg i Rydaman. Felly mae 9 llythyren sy'n treiglo'n feddal yn treiglo ar ôl rhaid i mi, rhaid i ti ag ati. Felly, triwch ddeud rhaid i mi hwfro. Dim treiglo. Iawn. Ond, beth am coginio? Rhaid i mi goginio. Beth arall rhaid i chi wneud dros y penwythnos? Rhaid i mi fynd ar ci am dro. Iawn. A beth am hwn? Rhaid i mi olchi'r llestri. Iawn. A beth am hwn? Rhaid i mi olchi dillad. Iawn. A dim y dillad yn unig. Rhaid i mi olchi'r car. Iawn. Chi'n cofio rhedeg i Rydaman? Rhaid i mi redeg. Ac yn olaf, peintio. Rhaid i mi beintio'r tŷ. Iawn, rwan ta. Beth os da chi eisiau deud, oes rhaid i chi? Do you have to? Oes rhaid i chi? Iawn? Rhaid i chi, mwy nag un person. Rhaid i ti, anffurfiol. Felly, oes rhaid i ti beintio? Yr ateb ydy oes, neu nag oes. Iawn? So dwi'n mynd i ofyn y cwestiwn a dwi eisiau chi ateb. Iawn? Oes rhaid i ti redeg? Oes rhaid i ti olchi'r car? Oes rhaid i ti olchi dillad? Iawn. Felly, sut ydyn ni'n deud, dwi ddim yn gorfod gwneud rhywbeth. Da chi'n deud, does dim rhaid i mi. Iawn, felly, does dim rhaid i mi olchi'r llestri heno. Eto? Does dim rhaid i mi olchi'r llestri heno. Iawn. Beth am hyn? Does dim rhaid i mi fynd ar ci am dro. Iawn. Beth am coginio? Does dim rhaid i mi goginio heno. Iawn. Ac yn ola, hwfro. Does dim rhaid i mi hwfro. Iawn. Felly, beth am mwy nag un person? Felly rhaid i mi, rhaid i ti, rhaid i chi, rhaid i ni. Rhaid i ni fynd i'r cyfarfod. Dydwch. Rhaid i ni fynd i'r cyfarfod. Iawn, felly, rhaid i mi, rhaid i ti,
rhaid i ni, rhaid i chi. Os da ni'n siarad am ddynes, hi, da ni'n deud rhaid iddi hi. Rhaid iddi hi. Felly, rhaid iddi hi hwfro. Triwch chi. Rhaid iddi hi goginio. Rhaid iddi hi fynd ar ci am dro. Rhaid iddi hi olchi'r llestri. Ond rhaid iddo fo, neu yn y de iddo fe, olchi'r dillad. Rhaid iddo fo olchi'r car. Rhaid iddo fo redeg. Rhaid iddo fo beintio. Ac os da ni'n sôn am fwy o bobl, rhaid iddyn nhw. Rhaid iddyn nhw. Rhaid iddyn nhw fynd i'r cyfarfod. A dyna ni, dyna sut da ni'n defnyddio rhaid. Un peth arall i gofio, os da chi'n mynd at berson, rhaid i mi fynd at y doctor, ond os da chi'n mynd i le, rhaid i mi fynd i'r gwaith. Felly, at y doctor, i'r gwaith. A dyna ni